Moin, de Herrschaften, ik bin's wieder, de Harm, un hüüt speel ik wieder den Landwirtschaftssimulator 2015. Ja, es geht hier mit dem Maishäckseln hier dem Ende zu, so langsam. Ik hebb ja hinten bei den Kühen eine Silage gemacht un eine Silage nich, eine Siloplatte nich gefunden, hätt ik bald gesagt. Un dor bün ik angefangen, hebb den ganzen Scheiß hier to'n Hoff gekarrt. Mittlerweile hebb ik dat Ding gefunden. Leider zu spät. Ja, un nu, jo, hebb ik jetzt alles to'n Hoff gekarrt, ne? Oh. Wat hebb ik gelacht, wie ik dat Dings gefunden hebb, ne? Ik bün ja mindestens 10 Mal dran vörbigefahren, wenn nich sogor 20 Mal. Ja, das Getreide hier is ok fast fertig. Oh, de is fertig. Is al fertig. Wo is denn de Drescher? Oh nee, dat is de Maishäcksler. Entschuldigung, ik wull den Drescher hebben. Ach, dor. Is er fertig? Is er fertig? Nee, is nich fertig. Ja, aver den Rest, den maak ik naher von Hand. So, wo is mien Trecker? Dor. Ik mutt jetzt den Häcksler abfahren. Ja, nee, nee, sonst weer ja nu nix Außergewöhnliches. Wie gesagt, ik hebb denn 'ne Weile ohne Aufzeichnung weiter abgefahren. Ik bün jetzt beim Maisfeld direkt bei de BGA. Dat is hier en Riesenfeld, wo wi ok so ziemlich mit durch sünd. Aver ik zeig euch gliek even, wo ik dat hingefahren hebb. Ik hebb natürlich nich alles to'n Hoff, wiel dat dor gor nich alles rangahn weer. So, ik mutt mal in. Dat zeig ik euch mal. Wi fahren dor mal even hen. Dat hebb ik hier bei, dor hebb ik noch en Futtermischer stahn dor hinten. Un dor hebb ik dat afgeladen. Ik geh mal even mit in unser schöne, so. Hier is de BGA. Hier is das nächste Getreidefeld, über das wir uns erbarmen werden, aber mit 'm anderen Drescher. Nicht mehr mit dem kleinen, da hab ich keinen Bock mehr zu. Hier, oh Gott, das hab ich noch gar nicht zugemacht. Hier hab ich auch eine Silage abgeladen, aber ich glaube mal, der ist fertig, ne? Nee, der ist Verdichten erst bei 92 %. Was ist das denn? Wie für ein Mist. Geht da auch noch was drauf? Jetzt ist er voll. Hier hatte ich ein. Oh. Anlauf. Wacht mal, dat geiht so nich. So. 100 %. So. Un dicht. Hier is nämlich en Futtermischer, den ik noch nich geköfft hebb. Zeig ik euch. Hier waren wi ja ok noch nich. So. Stopp, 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 stopp. Hier is, glööv ik, en Plätzken för Ballen. Mal kieken, of ik dat vull knüppel. Ik glööv aver schon. Un hier is denn noch so'n Futtermischer. Hier Gras. Hier is, glööv ik, Silage, glööv ik. Nich? Un Stroh. Dat övernimmt dat von den annern Füllständen mit, vermoot ik mal. Wiel ik mi nich bewusst bün, hier schon Stroh hergefahren to hebben. Mal tomaken hier, dormit ik dat ok bloots nich wiederfinn. So. Oh, de Häckselgutonkel is ok schon wedder vull. Dat maakt aver so goot as nix. Denn fahren wi dies hier to BGA. Do, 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 do. De Häcksler sall ja sehn, dat he wiederkummt. Wi hebben den för 8 Stünnen gemietet un denn müssen de Felder fertig sien. So, von hier ran geht's to BGA. Lö, BGA is hier. Un denn tüffeln wi dat hier mal rin. De Radlader, den ji dor graad sehn hebbt, de is nich echt, ne? Dat is nur bloots to Zierat. Un mi fallt graad in, Scheiße, ik speel op Platt. Wieso seggt mi dat keener? Ja, also maken wi nu op Platt wedder. So'n Mist. Ik heff dor nich an dacht. Dat glöövt mi woll nüms. Entschuldigung, ik heff vergeten. Ik wull Platt proten. Jetzt seggen wi alle: Wat snackt de dor? Ik verstah doch ok keen Hoochdüütsch. Ah. Oh, hier is he al. Wat? Du büst noch nich fertig. Dor büst du seker. Oh, nee, vull büst ok noch nich. Ah. Lüüd, Lüüd. Dat hier immer, wenn dat Feld to Enn is, meent dat hier ophören mutt. De Hölpers, den jaag ik weg. Ah. Is doch nich wohr, ey. Immer dat sülvige. Ach. So, wa? Ja, dat lett goot. Nee, goot lett nich, aver schon leper, segg mal so. So. Oh, 3 Stunnen, ja, 3 Stunnen bün ik jetzt an Häckseln. Fief. Un sitt ok. Un maak dat vernünftig. Ik heff jüst överleggt, of ik dissen Deel noch mal von vörne anfang to kommenteren, wiel ik ja op Hoochdüütsch anfangen bün, aver ik glööv, dat laat ik mal, wa? So, fertig. Wat en Schiet. Oh. So. Denn heff ik ja noch een Slag mehr. Ik glööv, de is bi'n Hoff. Na goot, denn jaag ik den na de BGA hen. Mit en Offohrer aver, ik hool mi en Offohrer dorto un de sall dat denn offohren. So. Ja, Getreide wull ik denn ok woll noch offohren in disse Deel hier. Dor. Heff ik ja ok en ganzen Bült tosamenkregen. Hui. Yes. Ja, ik mutt aver noch en beten. Ik glööv, ik krieg noch nich vull. Ik doch, dat ik mit, wenn ik den Slag hier heff, ik den vull krieg, aver dat is doch woll nich, ne? Nächstes Mal mutt ik von de anner Siet drop fohren. 93 %. Ik glööv, een geiht noch op. Denn hebbt wi 't. De Plaasterung kann ik ok nee maken, wenn ik hier fertig bün. Ik heff ok dat bina noch slapen hier. So. Ja. Nee, dat masse unnütze Jageree hatt, aver egal, den Spaaß hebbt wi. De seggt ja immer, in jeden Deel mutt en richtigen Harm vörkamen. Ik glööv, dat was weer een. Butenansicht. Tada. Moin. Oh. De smitt foort de, wenn de mi man söcht, ne, smitt de foort de Arbeit hen. Oh, dor kaam ik nu nich vernünftig ünner, glööv ik. Jo, doch. Ja, un ji kennt dat ja, ji köönt jetzt na 'n nächsten Deel gahn. Un wenn ji dor hen gaht, köönt ji jo fragen: Wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes? Oder Harm, wat is dor denn weer utfreten? Un wi seht uns in'n nächsten Deel. Bit denn. Winke.